Eita, dyn ni lwcus iawn. Eaton Mess. Yeah. Dwi'n dech ymlaen am hyn, chos dwi'n llwcu ar gyfer ddar yn ymwneud. Dwi'n siarad nhw'n meddwl ti'n digon ddar yn y gwbl yma. Nes ti ddim gorffen y Teddy Bear gyda? Beth yw'n cyfo? Dyna ni'n byddio chwnegu drenogo, dyna ni'r rhestr yna. Dyna ni'n Teddy Bear. Eaton Mess, gyda twist bach, achos yn draddodiadol, beth ydy ti'n gweud sy'n mewn Eaton Mess? Merang. Merang, ie. Hifen, A ffrwythau. O, unrhyw fath o ffrwythau? Fi wrth yn meddwl mefus. Ie, ie. Dwi wedi mynd i fas y bocs yma bach fan hyn to, a mynd nôl nawr at bod hi'n ddiwedd tymor ysgol, plant adre. Farn i gael plant i fwyta pethach heb lawr, tymod, yr wyth peth maen nhw'n hoff ohonyn nhw. Felly, fwy o ffrwythau, fwy o llysiau, cyn y blaen. Felly, ni'n mynd i ddod i popeth mewn yn yr Eaton Mess. Os a Pina fod yn fan adeg, ti byth am gael fi fita hwnna. Na, fi'n gwybod, fi wedi dysgu na. O, fi'n Felly, i wneud y merang... Hei, gair rhywbeth i fita wedi'r cyfan. Sorry, Lisa. No, mae'n iawn. Mae'n iawn. Mae'n ddi gwener, twel. Dim problem. I wneud y merang, tri gwynwy. Right. Felly, dwi'n bwrdd yn hytrach ochr y bowl, ac mi dyma'r bowl yn gallu cwmpo. Os chi'n defnyddio bowl plastig i blentyn, dwi'n byth digon cadarn. Wedyn, dwi'n wastio ddim yn gweithio. Fwyaf ffres mae'r wy, fwyaf cadarn mae'r gwynwy wrth gwrs. Os ydy popeth yn mynd yn flir, a un peth arall, ar ôl wneud un, mae werth dodi'r gwynwy yna mewn yn y peiriant neu yn y bowlen cyn dechrau'r ail un. Os ydych chi'n mynd yn flir ar yr un ola, mae'r cyfan yn cystrafu. Achos fel fi wedi gweud o'r blaen gyda merang, mae gofyn bod y bowlen yn lan, dim unrhyw, dim braster o gwbl, dim melynwy mewn yn y gwynwy. Dim plisgyn. Na, dim plisgyn. Ond y peth yw, yr braster mae'n gwahardd yr gwynwy i chwipio lan. Okay. Mae ddigon cadarn i wneud yr merang. Felly, mae doi gyda fi fyna, ond na i ddim cario ymlaen oherwydd, mae gyda fi un wedi wneud yn barod, achos sŵn y peiriant. Felly, chwipio'r gwynwy nawr ten, nes bod e'n cymryd cymen o air allu, fel bod e'n stiff peak maen nhw'n alw fe. Dyna fe fod yn gadarn. Ac mae'n ddigwyd, mae'n ychydig yn fynd beth bynnag yn di. O, odi, odi. So, os godau hwnna... A, na fe, ti'n gweld hwnna. Mae hwnna'n eitha stiff, ond hefyd dwi wedi dechrau ychwanegu'r siwgr. Felly, i dri wy, dwi'n dod i 225 o siwgr, sy'n tymed yn fwy na dwi wedi defnyddio o'r blaen. Fel arfer, fi'n gweud, 60 gram yw un wy, a fi'n defnyddio 60 gram o siwgr, felly fi'n ychwanegu tymed yn fwy tro yma. Er mwyn cael y merangs yma, tymed bach yn fwy crisp. Achos beth ni'n ei wneud yw'r merangs bach twt yma. Ti'n gweld hyn? O, sy'n gwneud bach pert. Lyfni gyda coffi bach, neu ti'n meddwl, ti'n moyn rhywbeth, jyst rhywbeth bach melus. Ti'n meddwl gyda... Felly, ydy'r clas yna wedi dod o'r un mix yma fel bethau. Oce, so mae cymaint yn y merang yn cael ei greu. A rheina, a mae gyda fi rhai fain. O, so mae dim chi'n dod o'r un cymysgedd. Gallai chi'n neud rhai fwy o faint, dim problem o gwbl. Dyna ni feddwl fydda faint sy'n ffisio ychwanegu. Na, mae'n dipyn o fix. Dyw tri wy ddim yn swnio'n lot, ydw i wedi, ond mae'n creu eitha tipyn. Nawr te, yn y pen draw, bydd gyda chi cymysgedd weddol cadarn a sglein arno fe. Ti'n gweld hwnna fan am eitha sglein achos y siwgr. A wedyn, dwi'n dod fe mewn i fag, lle mae'r bag gyda fi, fan hyn. Beth dwi wedi gwneud, bag icing, ti wedi prynu rei, fi wedi gweud o'r blaen, digon rhad mewn siopau, a wedi dodi'r nozzle bach yn y blaen, a ti'n gweld fi wedi dodi, dwi'n mynd i siŵr yn daclus, fi'n gwybod, stripes o lliw coch. O, fi'n gweld nawr fel ti wedi cael y stripes. Fel na fi wedi cael y stripes coch. Da, de. Okay. Dodi fel mewn twitrin. Tips bach, dyna i sy'n gwneud popeth yn rhwyddach. Nôl, dododon ni hwn nawr ti'n mewn yn fyna. O'n i'n mynd i ofyn ti am y stripes. Llywch chi ddod i unrhyw liw, a llywch chi ddod i... Bindio bwysau pinti yn y gyd o'n unigo wedyn. Na. Amelia, Sim digon amser diolch gyda fi'n edrych fel yna. A hefyd, llywch chi wneud ymrywiaeth yn wyau, wrth gwrs. Fi wedi newid ar pink, ond llywch chi wneud ar gwyrdd. Llywch chi wneud ymrywiaeth. A wedyn, ar ben patin a phapur silicon, neu, os nag o silicon gyda chi, fi'n dyferu tamed fyna, defnyddiwch papur gwrthsain. Ni, na gyd i'n wneud wedyn yw creu... Yn y dechrau, maen nhw'n dod mas yn wyn. Yn y pen draw, wrth bod y coch yn gweithio i ffordd lawr, os da ni'n gloi fan hynna, falle wylwch chi... Gwneud i'n cael ei setio fan hyn yn barod, ond i'n meddwl pam. Ie, mae'n dod mas... Mae nhw, ti'n gweld e nawr yn Gigi. Yn y pen draw, fwyaf gwych. I chi'n mynd nawr i'n mynd. Mae'n mynd i gymryd i goginio yn ffwrn wedyn. Dyw 45 munud a'r 100 gradd. OK, so mae'n eitha eisiau. Ys i gymryd fwy o ofal yn eithwr yn gwneud rhain, fel chi'n lle gweld. A mae'r coch yn dod mas yn y pen draw, mae'r tyn bach mewn fyna. A wedyn na gyd i ni'n wneud yw pentyrru, gadw'n yr hynna fyna. Mae'r hyn wedyn, wrth gwrs, just 100 gradd, 45 munud, trwch y ffwrn i ffwrdd, a gadwch nhw mewn yna. Oh, wedyn, right. Yn y ffwrn? Wedyn maen nhw'n mynd yn crisp, gyda just tamed bach o grunch bach yn y canol. Wedyn, ni'n mynd i ddod i'r
merangs yn y gwylod, a mae un trick fach arall gyda chi. Protein shake, potel protein shake, neu potel fel hyn ar gyfer wneud rhywbeth tebyg i gymysgu. Chi'n dod i'r pelen mewn fyna. Dyna ni wedi rhoi hwn i ti yng nghyntil yn ni. Chi'n jyst yn siglo hwn. A mae'r cyfal fel munudau. Mae'r cyfal yn dod yn smooth fel yna. Hawdd, hyfryd. Dyla top yn sownd. Dyla top yn sownd. Dwi'n gwneud lunges, de, a dwi'n gwneud rhaid o'r braich. Felly, arno gyda cymysgu'r cyfal yna mewn nawr. A wedyn, dros y top, wrth gwrs, rydych chi'n cael y blant i helpu chi fan hyn. O, llestyn draw. Dwi'n ei un ochr, fel bod ti un ochr. Ok, hyn ochr arall. Piw. A wedyn, y ffrwythau dros y top. A wrth gwrs, beth dwi'n ei wneud fan hyn yw hefyd agor, ti'n gweld y passion fruit yma. Mae hwn yn hyfryd. Mae yn wahanol i'r arfer, i'r ffrwythau'n arferol. A ni jyst yn mynd i ddod i hwnna dros y top. A wedyn, ti'n meddwl beth, fi jyst yn rhoi bobl llwy i chi. Gafir, gan i droi ar awn, gafir ochr gyda'r pinafa gyda. Lisa, diolch yn fawr i ti.